Hai ma'am, ma'am punamakpu khurumjari. Ngasigi mathel asidi ok thongba amane aduga ok manungsa thongba amane aduga keno yengi kaleja semasu aina pamjadana hapjare aduga thabi aduga morok tilau aduga mahi khara masu leijare adi ma'am haurasiko. Hui yam khongi da brand jabjala. Padahal
hào đấy. Rất là hào đấy.